Ассаламу Ӏалайкум, салам-маршалла ду. Хьо махкара дӀабахарш вай нохчий кӀенташ маччаьрга, в том числе вай оьрсийчоь хьалха долу. Вай хӀокху меттиге хьуьнах дуьйгӀина сахийла а даьхни, дика самукъа а даьхни. ЛадугӀуш Эчагӏочо, Оьрсийчоь аьхка вовшахкхетта меттиге дуьйгӀина ТолгӀенахь ду вай, ТогӀи чохь. ВахӀат-ТогӀи олу хӀокхунах, иштта хьалавоьдучу меттиг ВахӀат-ТогӀи олу. ТӀаккха хаза дуьйгӀина вовшашца ма-гаммега тарлуш, гӀо денашкахь, гӀийчана, тӀаккха шайн цӀахь болчаьрга кест-кеста телефон до, сагатдо, аренца хӀун ду со, дӀабоьлхуш тӀемаш бу Украинахь. ТӀаккха хаза массо а дуьйгӀина вовшахкхетий, шайн дуьйгӀина доьшучо мовлид деш, шайн сагӀина хӀума лучо сагӀина хӀума ло, кхоа а ца еш, шортта хьалуш ду со Ӏедало цигахь. ТӀаккха Дала аьтто бойла шу массаьрга а вайга салам-маршалла ло. Амин, амин. Могуш-маьрша йойла шу массо а. Амин. Дела реза хуьлда, хаза дешнаш ду.